Hali sa satong kapalibutan, Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos maray na hapon po sa Tuya Gabos. Medyo mainit dyan sa palibot na naman. Sabi baga sa informasyon, El Nino. Yan, sundo pa ini masunod na taon, primerong kabtang kan taon 2027. Kaya sige lang tabi, preparar sana asin adaptar ha kan sa tuyang mga dapat na gibuhon. Bicol Target na tabi, minapaabot nin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia, kasabay ang paglaom na yaon na kita sa marhay na sitwasyon asin kamugtakan, igwa na ning resulta sumaghapon tang pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, hinguha asin iba pa, gabos iyan sa paagikan pagkaherakan mahal na Diyos, asin sa tuyang pagpapasalamat sa mahal na kagurangnan Heso Kristo. Ang programa po naglalaom na nagdiretso, so mga nag-arantabay kasubago, igwa man lamang ninatada na madiretso, mag-antabay. Sagkod kitang alas 5 ang hapon, mantang siguro nagmimerienda pa kamo dyan, or naghanda na kan pamanggihan. Programa pong Bicol Target, nag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa paagikan informasyon na maburutwa dyan sa palibot mayormente, katuwang taan Mega Force Patrol, si Chief Jimmy Pading, Jomar Pading Al, si Joshua, si Angel, si Karen. Sa Manibela, sa Samuyang Mobile, si Henry Mata, mantang dyan sa Master Control. Yaon dyan, nagkatarabang-tabangon yan, si Pading Nal Baldo, asin si Chief Tech Ramir Tanay, yaon man. Sa newsroom, si Ma'am Sha Leron, Jen Matthew Balyaran, asin siyempre si Nicole, buburoto ako ay nagsusurumada sindakan mga istorya kan aldaw lokal, national, international sa supervision iyan kan samuyang news director Mardela. Sa induyan na nagkakadarang og kada bes na igwatabi ini major newscast o news break digdi sa DCGB, nababasaan sa indang mga sumada bareta sa DCGB News Online ang samuyang official social media platform. Siyempre, may broadcast man kita sa internet kung nadadangog kita sa AM band. Nahihiling kita worldwide, DCGB News Online, Facebook yan, and YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Kasabay ta dyan, Jerome, Nico Martinez, and EJ Brimen. Maray na hapon, hali sa Pilipinas, so gabos na mga nakaantabay-tabi. Paki-share na lang, tanganing dakol pa kitang matauan nin informasyon na mga kababayan niya to sa bilog na kinaaban. Ako po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. My cell phone number is 0942-670-1195. Duman sa smart subscribers, that's 0942-670-1195 and 0966-0730-115 sa Globe. Tabi ayan. Ano? Okay, tabi ano. Eto na. Tabian sa tuyang mga oong pag-restore ang ngunyan pong pagkahapon. Igwa ni nagbuutwa, ini kasusarong simana pa, last week pa tabi ini, and ngunyan kan pag-proofread ko kan baretang alas 5, nagbutwa na an istorya na igwa ng kunyan, igwa na nin plano, umay naghahagad na iban ang Facebook sa Pilipinas. Yan. Inutantan, initatibaan sa aga, mas pagkompas sa ibang programang mas gulpi ang nagdangog. At dis ngunyan, makuata na lamang ang pulso kan tao, so para antabay ta dyan na apat. Gusto nindong iban ang Facebook,
Yan, ikaw ang nagbubutwa na istorya, tabi. Sa Lado Nasyonal, taon-taon madadangog dindo yan, tabi, sa Bareta, alas 5. There are groups na nag-advokar na sumeta, dai na tabi pagtugutan na makapag-operate digdi sa Pilipinas ang Facebook. Aber daw tabi. Mawara sa nangani baga ang kunyan ang internet ning 2 minuto. Kariribo ka na baga digdi sa Pilipinas. Ang buhay niya to, mawara sana. Hiligon mo ha. Bako nga ni ang Facebook sana. Kung mawara sana ang internet, sa satuyang buhay, sa tuyang paghiro digdi sa Pilipinas will be backwards, pasiring sa Stone Age. Ini sample pa lang ha. Kung ang Facebook na anday naman agad tugutan sa Pilipinas, pareho kan mga nasyon na komunistas. Isa ko niyan sa North Korea, maging duman sa Vietnam, kan makapasyar man kita duman, dipisil talaga duman mag-access sa Facebook, sa YouTube, sa Google, limitado. Grabe ang interference duman kan gobyerno sa pwedeng ma-access na platform sa social media. Inda ko tabi di sa Pilipinas, revolusyon ini. Kung mangyari na dahil natugutan ng Facebook, you know why? Aram nindo, may pag-aadal, last year na Bareta ini, may pag-aadal na ang Pilipinas sa bilog na kinaaban, iyo ang numero 1 konsumidor, kumbaga. Iyo ang numero 1 parokyano kan Facebook. Yan. Okay man ko taanak kung may Facebook, but the danger is, uni na tabi. Duman na sa paggagamit, asin kung sisay ang nagagamit kan platform na na Facebook, sa manera na kan paggamit. Iyo baga sa pigasabitang maray na maraot ini na Facebook. Kung gamiton sa tama, it will enhance our productivity. Pero kung gamiton sa sala na pardon, you and I siguro will disagree, and you siguro will disagree with me, mas dakul ngunyan ang namumuyang mag-post nin ikakaraot sa Facebook kaysa sa mag-post nin ikakarahay. Diba ko? Kamong nagdano naman na si Relinsyo kasi bago kadakul nag-aarapod gunyan dahil si Sirigmok. Sirigbok daw kamo. Aram nido ko na nung sigmok. Sabi ni Engineer Merly Gaspi, bata sa FB na lang kita, nagauron. Sabi ni Engineer Merly Gaspi ang sa kuyang barkada. Sabi man ni News Director Emeritus Edwin Peralta, ano pusing? Barikig tabi News Director ang pusing. Databi magano. Well, ini po paanong teknolohiya, Engineer Merly Gaspi, magayon ko ta na it really enhances ang productivity, nakakatabang. But hilingon nindo, sa ibang nasyon, kung kamutabi obserbador, kami paano sa samuyang buhay, talagang day kami makaka-detach na sa kunyan. Sa oral daw na pag-monitor kan Bareta, di it local, national, international. Sa ibang nasyon tabi, dai man kitang nahihiling, dai man kitang nababaretaan na may nabubudol gamit ang social media, Facebook o ano man ang mga platform diyan sa internet, dai kitang nababaretaan kaan. Because sa ibang nasyon, Estados Unidos de America, Europa, mga abantidong nasyones, England, Canada, to name a few, pigagamit ninda ang advancement sa information technology sa karahayan, bako sa kararatan. Kita digdi sa Pilipinas, mas naog makitang gamito ng Facebook sa kabuahan. Bako. Yan, aber daw.
tangkasa daw ang Facebook kung anong mangyari sa Pilipinas. Siguro, Guerra Mundial 3 na Engineer Mer Legaspi, tabi, maray na hapon. Maray na hapon. Oho. Bako mangyayang gira. Nga po dyan, kung makumpleto, ang sarungal daw mo, nawarang FB. Tama ka po, Sir Engineer Mer. Di man, actually, tingnan, tama ka nga ni, sabi mo nga ni, baga may magayon, may maraot man. Oho. Actually, pigiling kaya ninda, ang Facebook daw, nakakapos ng maraot, nakakontrol, which is minsan kaya siguro akseptaron ta na yan. Yaon na yan kita sa puntong, yaon na kita sa bigapot baga na World Wide Web. Oho. So, sabi yun, gabos na yan dyan, open na. Kung haliw po ninda ang Facebook because nakakapang maldisyon ka, nakakaraot ka kitawo, di dapat luwayan naman ninda halion ang paggamit ng AI. Nagigribo na mo yan, kikarawan na naman sa mga politiko ta. Oho. Gamit ang AI. Oho. May nailing ako sa YouTube, may nailing ako sa Facebook. Si Senador Chase, yung presiding officer sa impeachment court, si Senate President Nagaganchilyo, gamit AI platform. Sa Pilipinas lang yan, Engineer Mer. Oo, kung siring yan, kung bako sindog so AI, ibawal naman sa Pilipinas. Pero ang hapot sa'yo napupuroto ng Pilipinas. Iyo tak. Mali left behind. Opo. Taso sa imo bagang prefatory statement, yaw na kita sa World Wide Web, ang sukan bakan, connectivity. Yan. Yes. Oo. Kay puhanta na, iyan, gay na kita makakahali sa connection worldwide. Yes. Gulpi baga nangyaring transaction sa Facebook? Iyon na nga ni. Tapos mo niyan, aliw-aliw nila yan, babayon so AI. So AI nga ni lugod, mas kikaraw Oho. kung totoo ang video or AI. Yan, masakit nang madeterminaran. Oo, mas lalo ito, mas magabat ito. May hero talaga, daga-action. Pag-una mo, tunay so nagtataram. Pag-una mo, tunay na nagagansilyo si Senador Gatchilian, kataning si Senador Chis Escudero, which is pareho baga, in vice versa. Kaya siguro, mas maray lang talagang i-regulate, maray. Yan, strict regulation. Hanapan kimaray na paagi. Actually, may pig-interview sa TV5. Siguro, agency na nag-monitor sa mga siring kaya ng mga platform. Oho. Ang piga is yung ma-amend si batas kasi haluin na ngunyan si batas kang Pilipinas pero bako na applicable sa ngunyan. Nyan, sa rupan, on the legal aspect, so sa tuyang mga layes digdi, bako na applicable por dahil sa gulpinas o advancement kan information technology, dahil kita nin mga layes na ma-regulate kaan, buda mapinar sa mga nagagamit kaaning sala. Yes po, tama po. Ito na po. Kaya dapat siguro, inoto ng ngunay katong ayuson or pakusugon itong bagong Oho. Yan masana sa iling ko. Yan. Magayon man tabi, Sir Engineer Mer. Kung mahali na, so ehemplo ko nga ni baga, nawawara sa na nga ni ang connection ta sa internet ning sa wrong oras. Ang sa tuyang buhay, minabakward na ni duman sa Stone Age 20 years ago. Iyon po, sir. Lalo na ini. Paano kaya, sir? Ang nailing ko kaya, yan ang gusto nindang i-shutdown ng Facebook. Garo po baga sa arong. Di nahali ang ipis, di nahali ang kino sa arong mo, maray palagod, suluon ko yung arong ko. Ako, tama man na yan ang gusto nila mangyari. Pero gusto nila mangyari, di na-regulate ini yung Facebook, di na-control, maray palagod, dalion ko na ini. Yeah. Which is, pero bako manggayon makaka na action. But anyway, ang pinakadabi siguro, pakusugon na lang ang layi. Ang implementasyon. Diyan baga sa Facebook, ay natintas yun, Sir Engineer Mir, Ako lang pala. Ako na, tamad ko sa inyo makamot. Bye-bye. Ingat. Inalikay ka lang tulog.
Minali kay tulos si Engineer Mer. Ba't niya sa kita makaabot? Iyo bagatabi tama ito su prefatory statement man ni Engineer Mer Legaspi. So connectivity ta mawawara. Naday na kita pwedeng madetach dyan So connectivity kung mawaran Facebook sa Pilipinas, iban pareho sa North Korea, buda duman sa Iran kan nakaaging mga itong suka kusugan ba kang giyera, mawawara kita sa sirkulasyon kan kinaban, gulpi ang epektong mamatean ta individualmente and as a community or as a country as a whole. Padingnal, gulpi ang mawawara sa to, transaksiones, gulpi dyan, gabos, informasyon, gulpi dyan. Kaya lang, unin na ang problema talaga. So mga nagagamit kan sa salang paagi, fake news. Yan. So AI, so pangratak, so mga games so games in itself talagang may mga violent bagang kawat yan, Roblox as in iba pa. Kaya lang, paghali dyan sa Roblox naan, so mga vulnerable na pwede nindang mabiktima, itong so nagmamanipulate kang kaisipan kan mga ining may mga problema. Pag sinabi tang vulnerable, ini so mga hoben pa na may mga problema na daining outlet, duman kikuaan sa mga nagi-games. Ang games mga paminsan, pampawarayan ng stress padingnal. Diyan sinda nag-express kan sa indang dagit, kan sa indang rage, kan sa indang gulo-gulo. Nata ngayon taday ako nakapasar sa subject na ini. Nata ngayon hababa sa subject ko. Nata ako ngayon binasted kan jowa ako. Nata ngayon taday akong kwarta. Gabos diyan. Kaya diyan sinda sa game. So nagbabaradilan baga. Nakakaluwas sa indang inner sabi na nga ni itong so dagit sa laog. Padingnal diyan. Ngunyan, diyan naghahanap so mga manipuladores. Nin posible nindang maging biktima. Dadaraw na paghali duman sa Roblox, mag-group chat na. Duman na dadaraw sa group chat. Dideterminar na ninda kung si isa sa mga vulnerable, duman na imamanipular si isip, papagagatungan so raid, so dagit, sa na yun nang babaradil na baga. Iyan na baga so nangyari. Kadaklan bagang mga suspetsado sa mga pambabadil sa eskwelahan, may problema. Duman, pinagkunyan, duman pinag-exploit kan mga manipuladores na ini sa internet ang kaisipan na riwurok kaya na mga suspetsadong iyan. Ngunyan, saro na yan sa Facebook. Yan sa Facebook. Kaya lang iyon na nga ni. On the other side of the story, ang Apod Company, cost-benefit rule. Cost-benefit rule. What good it will do kung halion and what good it will do naman kung day paghalion. Yan. Kaya inda ko sana maging tema na naman ini magigilid na naman sa impeachment, magigilid na naman so pagbaba kan lower of criminal liability. Ini naman ang mabuto ang apit na mga oras na hururon sa Facebook. Pag ginali ni dong Facebook nako, bata diyan na baga sa Facebook pading daldang pupuon. Facebook, messenger na. Sinasabi ko sa inyo. Yan, mga naistorya man sa nasako. Dahil ko man na-experiensyahan, may mga profile na mga magayon, ma-friend request na. Sige, diretso na kita kan mga istorya. DZGB On the Spot Report. Aber daw, padingal, Diyos maray na hapon tabi, please go ahead na. Salamat, Pade. Maray na hapon. May mga bagong opisyalis mo niyan. Ang Legazpi City magpoon sa pwestong alkalde, pasiring sa mga konsyales, pati mga department head. Ini, Pade, so mga little officials alis sa iba-ibang eskwelahan na big patukaw para mientras digdi sa City Hall sa iba-ibang posisyon para ma-experience ninda at least sarong simana ang pagiging opisyal. Ngunyan digdi sa regular na sesyon kan sanggunian panglunsod ang nagtutukaw na Little Vice Mayor dua ini Pade
ali sa iba-ibang eskwelahan. Opo. Yaon digdi ang Little Vice Mayor si Herman Gonzales Jr. Taga Legazpi Science High School asin ipig-combine man ang hali sa elementary school kan Albay Central si Maria Gilia Patricia E. Acosta. Sindang duaan Little Vice Mayors na ayaw digdi nag-aalalay as ibiguturuan man ni Vice Mayor Luis Gutierrez. Magayon man kanya-kanyang konsyal may mga naka-assign na estudyante at least nagpapakao konsinda sa proseso kan sesyon regular. Sa iba pang mga nakatukaw man na konsyales, siya digdi si AJ Valderrama, kada Buyuan National High School, Lloyd Castuera, Taisan Elementary School, Kendra Basaliote, Gogon Central School, Ivana Francine, kan AM's Barrio Elementary School, Samantha Hanaman, Bagong Bayan East Elementary School, Mark Ryan Bandola, Gogon High School, John Joseph Adilie, Kanumapon Elementary School, St. Ann Botin, Tagabariis Integrated School, Avin Charm de la Cruz, Kana Orosite High School, asin si Kisya Riales Canadita Elementary School, Siringman si Gabriel Franco, si Balyo, Canporo Integrated School, Justin Arandia, Pawa High School, Yesya Isabel Aguilar, Legazpi Port Elementary School, Jasmine Baluloy, kapangaran ni Jasmine niya, Jasmine Baluloy, kana Arimbay High School. Asin, ayaw man si May Grace Lorilia, Kantag Bakong High School, at saka si Chloe Liama Sares, Kana Kabangan High School. So sindang ko niyan tabi pa ana mga nag-aaktuman bilang mga little officials, little councilors, kan sa ang palunsod, mientras figo proseso, na sesyon regular at least sa Romana programa ini kan Department of Education sa pagkipagtabangan kan na City Government of Legazpi na training sinda sa proseso kan pagiging opisyal. Pirang semana ang durasyon ninda dyan? 1 week, sabi na magtutukaw sinda as little officials kan City Government. Little Mayor, Little Vice, and Little Sanggunian, ano? Digdi lang sa sanggunian, ining mga nagkakuratang pangaran, kasi digdi sa regular na session ko niya na hapon pa Pero ako may bida kong iba, mas matindi ang poder. Little Governor sa Kapitolyo. Ay, iba ito. Dahil mag-little operator kan waiting. Langya ka. Little operator sa quarry. Uyo man agad no. Oy, go ka mo ko no. May little operator man weteng si Simon. Sa quarry. Iba gano. So, pare tabi, yung na impormasyon digdi. Parlamento sa Sangguniang Palunsod, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya hali diyan sa Sangguniang Panglunsod. Session regular man agad gunya. Lunsod, lalawigan, bayan ano. Duman sa mga naka-schedule pag Martes. Bueno, duro-diretso pa kita kan istorya. Hali dyan sa palibot. May istorya man si Angel. DZGB On the Spot Report. Kung mahal ang Facebook tabi Angel, anong gigibuhon mo Angel? Ilang Sir Pio. Ano? Dahil lang, okay lang po Sir Pio. Dahil lang mahali ang 2 bottles. Dahil lang mahali sa 2 botilyas. Oo. Ika Sir Pio, anong gusto mo? Facebook o 2 bottles? Parehong gusto ko an. Yan, Pero may parehong gusto ko. sa imo. May minapakumusta sa imo Sir Pio. Sisay. So tigsan ko baga sa imo. Aso, kapitan?
Oo, kapitan ng ngunyan. Kanang kahuron pa sa tenyente pa sana. Ano daan Paglaog sabi ko, naman sir. kan kapitan? Paglaog ko pa sana, sir, tighiling-hiling ako. Tiglimid-bid ako sa pandok. Oho. At tigtaram sa pangaran ko. Ay, oo nga, ngaya si ma'am ngaya yun. Nya ano daang sabi kan kapitan na pulis? Sabi duman, Sir Pio, pag makulog ngaya ang puso mo, dahil mo pag-post sa social media. Nata. Pwede ka daw mabiktima ng love scam. Kaya magatangar-tangar na ngaya sa imo mag-comfort, sagot na huhut-hutan ka na ngaya, kikwarta. Nyan. Saga kaya, Sir Pio, ang pagpapadagos ng istorya. Dahil ta nag-asumir na ngunyan, Sir Pio, na aldaw, ang bagong hepe kan Legazpi City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Aldin Balagat Oho. bilang kasalida ni outgoing Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Linawusan si Chief Tagtag. Oo, Okay. nalawusan, Sir Pio. Sigun sa mga news sources sa Sir Pio, kasubagong aga na formal na ginibo ang turnover ceremony dyan sa Albay Police Provincial Office, dyan sa Ligao City, kung sa na Sir Pio, wala pa kaya nin official na pahayag na papaluwasan na Albay PPOK. Pero may mga sources kita sa laog na ining si Police Lieutenant Colonel Aldin Balagat, ang dati ini Sir Pio na nakadestino, o dati ining Deputy Provincial Director for Administration kan Albay PPO Mansana. And alagad Sir Pio, day pa ako sa recipe na naldakop na informasyon kung siin ibabalyo naman si Lieutenant Colonel Arthur Tagtag dahil lang ta mismo nga anda sabing opisyal dahil din aram Sir Pio kung siin siya ibabalyo. Di ano ang kunyan? Ano ang story behind that habit? Nagangalasan publiko. Although yaon an sa kwan, yaon iyan sa discretion kan komandansya. Pero ining day palang nahaloy, there must be compelling reason kung natataarog ka iyan. Oo, wala kaya Sir Pio ni na informasyon as in paliwanag pa ka ng Albay Police Provincial Office. Pero ang mga gila-gila Sir Pio kan mga nasa palibot man sa Sir Pio, inibagang sa mga nasalang informasyon na nagdalakop sa social media, manungod sa mga insidente. Because sabi Sir Pio, aligadong mga itong sa robbery hold-up na nangyari nga digding sa Legazpi City na wala ngayon ng aksyon sa Legazpi PNP, tulong ngayon ng insidente. Pero ang totoo, Sir Pio, sa umansa na-solve na nga ni ang nasabing krimen. Oh, so that pwedeng saro iyan sa mga pinagkukonsiderar na nangyari. Opo. Pero na-solve ba? Bagat may nasaangat na nga ning kaso. And nadakop na nga ni kato Sir Pio baga, Sususpetsado. Oh, sa Oo, gun bust pero operation. Kasi wala Sir Pio ni na maski nagko-connect kita sa Albay PPO sa pagiman ni Mama Karen Formales, Police Major Karen Formales. Wala Sir Pio ni na paliwanag pa maging sa pangaran nga ni kasuhapon sa ako Sir Pio ni na naghahanap ni pangaran dahil kasuhapon baga kung matatandaan mo. Sabi ko ascertain lang na mabalyo, masarida, iyo si Balagat. Di ko wala Sir Pio nahihiling so mismong source din itong official na ito. Kaya di ko patigluluwas kasuhapon. Yan, ngunyan na-confirmar naan. Ngunyan, pag ba, yan paano, igwa ning set ning standards ning simbag dyan kung mahapot ka, natata Opo. pinagbalyo. Primero, in the exigency of public service. Yan. Tapos ng hororon pag-arog kan. Ikadua, so mga palataw sa nabaganinda, yan ang piyagamit mga palataw. Pero the story behind, yan ang dapat nakalkagon. Yan. Ang primerong simbag janinda o one of saro sa mga kasimbagan, in the exigency of public service. Ikadua, discretion nga yan kan higher ups. Dahil nga yan ning kunyan dyan. Dahil nga yan ning mga kumbaga bako titulado ang mga posisyonan anytime nga pwede kang halion. Yan ang mga rasones yan. Ikatulo, kung igwa ni nag-request na politiko, halimbawa kung may igwa ning political interference na nag-intervenir tabi tanganing mahali iyan si tagtagdig sa Legazpi, and ikatulo baka so performance na baga mananggad yan. Duman Sir Pio sa ikatulo mong posibleng rason na posibleng nag-request ng politiko. Ako makataram Sir Pio nakahuron ko ang alkalde ka nakalisa si Manakan mismong siya nga nag-filing sa kuya kan surat
siya mismo Sir Pio nagtataramki makikihuron siya sa komandansya kan Albay PPO day paghalion si Sir Natagtag dahilan nga ako ang makapatunay na bako karaw-karaw ang performance kay ni and bako man nga karaw-karaw nasa loob nga sa kuyang termino nakaapat na nga akong chief of police. Itong surat na ito ipinadara ni Mayor Isam sa Albay PPO Buda sa region. Dahil Sir Pio, itong surat ko na nahiling ko Sir Pio, hali sa Albay PPO, surat pasiring ni Alcalde Hisham Ismail. Surat na Sa salidahan na po, ang hepe, kan polisya, digdi sa Legazpi PNP. yun. Tapos ang sabi ni Mayor Isam, maapilar siya na pwede. Opo. Oh. Kaya Sir Pio, last week, confident man ako na nakahuron ko man after kan huron-huron min kan alkalde, nakahuron ko man ining mismong COP na ang paghuhuna naman nga ni Sir Pio, okay na ito. Kasi day nga ni po na diretsyo. And kasuhapo na, itong stiga tataram ko baga Sir Pio na naghahanap kita ng makahuron regarding duman sa coaching puti dyan sa may Camellia Homes at in concern sa assessment kan Ibalong Festival, mismong si COP tagtag na Sir Pio ang nag-decline dahil sigun sa iyas ang nataramo niya na day na ngayon ako nag-decline na ngayon ako na interview dahil ang low moral ngayon ako sa aga gigibuho na ngayon itong turnover of command. Yan, nagluwas lamang ang mga istorya ng Tabi Angel. Primero, so pagkuha ni Mayor Isam na day pwede, pigadapaan niya si Chief Tagtag and itong sulo moral si Chief Tagtag. Kung nagluwas lamang iyan? Nagluwas iyan Sir Pio, pero dahil na kaya Sir Pio iyan na natatawan pa nin doon dahil limitadong marhay itong mga magkakahururon ta regarding po dyan Sir Pio sa nasabing concern. Paano yan Tabi? Mga manatuko na istorya ko ta nakunangon yan, nalausan si Tagtag sa ina daw managad ay di destino iyan. So, kumusta ang kuan ang reaksyon kang kunyan kan kumandansya kang pulis? Kasi bago Sir Pio, may tigpaluwas ng statement ang PNP Legazpi sa pagimansan sa ng official Facebook page. And duman na kaya Sir Pio na konfirmarta na iyon na ining si Police Lieutenant Colonel Aldin ang nagtukaw mananggad dahil ang so mismong mga informante ta dyan sa Logan Albay PPO dahil si na Sir Pio nag-reply. Nagkaigwa na Sir Pio ni na paghururon itong sa mga staff conference na nga ni Pigibo Inipig at indira na ni Sir Pio kan mga police commission officers, mga PNCO at mga sector supervisors. Diyan po tabi Sir Pio sa Legazpi PNP. Although, day man mapahiling managad aning pagkontra ang mga yaon diyan sa Hipatura. They're obliged to obey all legal orders hali sa indang komandansya. Mas puro paano talagang masuporta masuportahan kailang pirang bulan sa ni si Tagtag day nga nagsarong taon ang research ko Sir Pio Marso 16 nag-assumir ini si Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. bilang officer in charge kan Legazpi City. Nagkapirang bulan sa nakota Sir Pio para makuha niya itong ipinagtalaan ng baga na 6 na bulan para ma-full pledge man siya na hepe kan pulisya digdi sa Legazpi. Roger to that. Sige Tabi Angel. So tigahalat-halat ko lang Sir Pio na magkortosiya man ini sa alkalde and magpaabot man ini Sir Pio nin pagtaripon dyan sa press corps. Gubol kami dyan Sir Pio nin press corps man. And tibaad lamang makapaschedule kita Sir Pio nin informasyon man at interview man sa nasabing official Tabi Sir Pio. Roger. Yan po Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, Inzo Mustaza, GCH News. Salamat Tabi Angel, hali dyan sa luwas, mga follow-up dyan sa Legazpi PNP. Nalausan si Chief Tagtag na ibalyo sa ibang destino for reasons unknown Tabi. Pero pag kita maghapot dyan sa komandansya perminaan, in the exigency of public service and arog talaga ngayang kaan, anytime pwede ka mong halion dyan Tabi. Sige, anong advice pa ding Nald? Si Chief Jimmy muna, dagdagan tapan mga istorya hali dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Chief Jimmy, kumpadre, maray na hapon Tabi. Yes, Tabi pa di maray na hapon sa mga parantabay. Nasa Albay PPO na si Police Lieutenant Colonel Art Tagtag. Dyan na. Initially, yun da siya dyan. Ping-call ko man nga with regards na sa detalye sa pagkakahali niya dyan sa Legazpi. 5 months daw siya dyan nag-serve. Big respeto na lang niya to na
dahil na siya naman makakuan. Pa. Oho, makomentaryo pa kung anong statement. Dahil na, confirmed na nag-turnover na kasabago a certain Police Lieutenant Colonel Balagat. Opo, oho. Then yaon siya paramentra sa Albay PPO. Albay PPO. Day siyang kumandansya. Dahil pa nila nabanggit tabi pa din kung anong sangakan na kapulisan. Yan, na opo. kataputan niya. Okay, sige. Anyway, sa mga dagdag pang bareta niya to pare, good news ngunyan na fourth quarter kan taon 2026 pupuunan na ang pagrehabilitar kan naraot na PNR Bridge digdi sa barangay San Rafael sa Banuan kan Ginubatan. Ay, salamat. Oo, yan ang good news. Matatanda na distroso bagay ni kan Bagyong Christine taon last year. Sagod na minagyan mga aldaw nag-agi sa proseso and procurement kan mga materialis and mga makinaryan kakaipuhan sa rehabilitation sagod na haros ready ni. Ready na. Kung magigirumduman personal na pig-inspection ini kan PNR General Manager Giovanni Miranda asin eksklusibo na timpuhan ini kan DCGB News digdi sa San Rafael and nabanggit niya na habang pa natatapos o kaya napupunan ng pagsaayos kan tulay na ini digdi sa Ginubatan, posible bago magtapos ang 2026 or bago maglaog ang 2027, i-operate na nga na ang ligaw nagang biyaheng ruta kan train. Aram mo, kumpadre Chief Jimmy, talagang magayon na nabaretan. Good news. Taka ito bagakan naraotan. An sa tuyang projection kaan, taon na naman ang bibilangon bago mahirahay. O ngunyan pa lang, pwedeng ining bago magkatapusan, babalik na Sunaga Legazpi Rail. Actually, so tutuban station baga, wala na ito, sarado na ito. Yan. Iguanin na mga pagkakambyada and iguanin 7 na mga train na nagbabiyahe dati sa norte. Ngunyan, posible digdi na ini ma-operate sa South Luzon area. Yes, very good. And posible ang Legazpi Naga na ruta madadagdagan tabi pa de nin unit nin train sa mga maabot na aldaw. Yan. So abangan na lang niya to ang pagpon kan na rehabilitasyon digdi and kaso bago nag-agi kita gari piglinigan na so mga riles posible indikasyon na ini na posible magpuo na ang rehabilitation kan na route na guminaba baga nagaba so alaba na tulay digdi sa San Rafael kan mga nakaaging aldaw. Kung ito na barikig, na baribid, nagaba. Actually, tayo man diretsong nagaba na nagbarikig. Lundo sana, luminundo. Yeah. And talagang na yun naman maagihan na sa salidahan talaga. Magayon na bareta. At least, taso, uri-restreta ba ka ito? Naku, taon na naman ng bibilangon, iidawon ta ang train. Yan pala. Pigtawan ganin priority ni Kuan, ni PBBM. Iyo. Kaya, yun ay may aksyon na gigibuhon. Antabayan ta na lang ini sa mga abot na aldaw. Roger, iyan tabi pa din sa tuya mga dagdag na informasyon sa pangalan dyan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, Pading Jim dyan sa Istorya Hali sa Luwas. Oras Pilipinas, alas 4:38. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Sige, bolta na kita sa programa. May minabolta si Pading Alnar, Mario. Sige, halik dyan sa luwas. May bagadagdag pa kitang informasyon. Minabolta si Pading Al tabi, maray napon giraray, go ahead na. May action pa rin na nangyari digdi sa Sangguniang Panlonsod regular session. Nakigig ang mga little officials sa pagkainitan, pagkapikunan ninda City Councilor Attorney Butch Lucila asin City Councilor Vince Baltasar. May relasyon ini sa committee report ni City Councilor Butch Lucila manungod sa pag-approve o pag-rekomendar nin approval kan mga subdivision plan na i-apply kan mga pribadong may sariling lote. Partikular na kaso ini dyan sa may Cruzada area. Sa proseso kan report ni City Councilor Butch Lucila, igpapara question ni City Councilor Vince Baltasar kung ano-anong mga kaaputan ang gusto niyang i-presentar o pigpresentar niya kay City Councilor Butch Lucila. Sa paulit-ulit na mga hapot, napiko na ini si City Councilor Butch Lucila. Sagkod dominabot sa punto na naghalangkaw ng boses asin rinani ni duman sa sarong microphone baga. Duman sa inutan, rinani si Baltasar asin hinapot personal kung ano ang gusto mong sabihon na ang mga pigapot mo ngaya irrelevant na sa mga sa laman ka sa kuyang report. So, huminali, duman sa natitindugan, si ni kinatawan Butch, si Attorney Consial Butch, sa ing natitindugan na podium, rinani physicalmente, duman sa may mikropono, kikatindugan man ni Consial Vince Baltasar. Ano nga yung gusto mong sabihon? Siguro napiko naman talaga si Juan. Napiko na sa. Ulit-ulit naman na halata naman na talagang relevant na ngayon mga bigapot mo. Isus ko. So, ang matindi, may mga aki ko ga?
May mga akibagang opisyales sa elementary. May sa high school, medyo kaya na kan nakikig sa mga yaon sa seasonal. Kaya uminabot sa punto na suggest man si City Councilor Attorney Amorex Sañeses na mag-recess na muna. So ano so reaksyon ni kunyan? Ano so reaksyon kumpadre ni Konsehal Vince kang rina ni physicalmente duman sa may kikatindugan niya? At ang eday na pwedeng magapot. Ara mo kumpadre gal bako man sa no, day kita bagadag, day kita nagdedeterminar kung ano. Dapat man talaga maleksyon naman ang nagkakapera na kung day na, in the name of politics or what, day naman magparagibo ng arugan. Bako? Nga, kalmado sa saro. Takon, mainit pa sa saro. Pag-ubog, suntukan kayo doon. Seasonal. Di nagkakirigig paski sa mga yaon duman na regular na miyembros. Nagkakirigig sa yaon sa seasonal. Dali, sa natagsasabatan kitang permi padingal. Di pati sa mga yaon duman, gabos nagkakirigig ka pangyaring yan, over. Lalo na sa mga aki. Ganyan, di nag-recess, nagduman sa conference room. So, majority, kan mga opisyales, headed by Vice Mayor, nawalat sa seasonal si Konsyal Vince Baltasar na sana, saka si Konsyal Ato Valladolid. Ta si Haw, wara man si Haw, libda kaya sudwa sana at yun na walat naman sa seasonal. Yan, nag-recess, nagkaperang minutos. Ngayon, pagbalik, ang karahayan, sa pagbalik, kalmado na si Attorney City Councilor Bots Lucila. Inabrasa na si Vince. Yan naman sabi ni Konsehal Vince. Dahil naman, nakiabrasa man tulos. Dangan, nagdesisyonan Vice Mayor na i-excuse na mo na sa mga aki. Sa mga oruli pangayasiba sa Rarayo, pinaruluwas na mo na sa mga aki. Di nakaruluwas na sa mga aki, bago nagluwas, nag-picture taking mo na sinda, nagtaning pa si Attorney Bots kay City Councilor Vince Baltasar. Nagtaning na sa doha habang nagpipicture. Ikutan nila, so kainot-inuting instance na nag-aratinder ng mga city youth councilors. Uy, ma-aksyon so sa indang inabutan na sistema. Aksyon. Di, okay na, kalmado na dahil na sa mga aki, nagpadagos na sa sesyon. Ngunyan, pag other matters, nagtindog man si City Councilor Sunshine Imperial, ito pala, may daradara ng cake. Sa birthday pala ni City Councilor Vince Baltasar. Abort din ni Vince ngunyan. Birthday. Ngunyan ngayon o sa aga. May ready na pala na birthday cake. Ngunyan, binati na kan mga pagiriba. Linuwas na so cake. Pag blow kan candle, nagkapot na kan cake, si City Councilor, Attorney Bots Lucila. Makonsuelo ngunyan, ang dalagan kan. Maaksyon na makonsuelo ang episode ngunyan kan sangguni ang panlunsod. Wag kan silon. At least, naayos mangyari sa duwa. Nya sa committee report na accept kan kunyan kan sanggunian. Okay na ito, na-accept na ito. And pag-request ni Attorney Bots Lucila na kung pwede, i-delete naman sa minutes. I-strike off the record so ano ito pangyari. So pag-debate ninda. So yun, tabi pa de. Ang ma-action, ma-drama na nangyari. Kunyan digdi sa session regular, kansang ko niya palunsod. Dihay na, tapos sa session? Tapos na. Isuduwa, nag-iba-iba na, suduwa. Iyon na nag-blow kan, nagkapot kan cake si Attorney Bots. Nag-blow man ni City Councilor Vince Baltasar. Yan. Sige. Yan, tabi pa rin, action digdi. Hello Mario, DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya hali dyan sa luwa. May action pala sa episode ngunyan kasangguni ang panglunsod session. Iyon na nga maging leksyon man. With all due respect man kay Councilor Vince Baltasar, kung dahil na kan ibang
Hindi, igo paano nin mga nagko-question na sa naman na maski irrelevant naman ang God, basta sa naman maoponir, tabako nindang kaapil ang administrasyon, nako sus Mariosep naman. Sa mata ninda relevant yan, pero kung very evident naman na ay mapipikong ka man talaga, yun na so inabot baga ni Councilor Boots. Rina ni Dapadingnal, si Councilor Vince, ano nga yung gusto mo? Mga irrelevant nan sa imong pighapot. First time yan, nagaro baga narumduman ko kay ito so impeachment trial na rinaniman ni Senadora Miriam Defensor Santiago si Vitaliano Aguirre. So abogado yata itong saro kung si abogado rinaniman duman sa podium. Ay, nago. Si Karen, nasa linya. Karen, good afternoon. Go ahead, tabi. Yes, thank you so much, Sir Tio. Kaabang-abang talaga, Sir Tio, kung sisay mananggad ang mamumugtak bilang OIC Provincial Engineer. Ini matapos mapag-araman ka sa sarong sulat na ibinalik man palang ginaray, Sir Tio, si Engineer Elmer Diala bilang OIC kan Penro. Binalik sa Penro si Engineer Diala? Roger on that, sa ibong kan balik function ka ini bilang Assistant Provincial Engineer, sa iyo po tabaga, Sir Tio, suma-assume na OIC Provincial Engineer at retire ni Engineer Baclao. Ayan, Sir Tio, napatunayan to sa sarong office order na pinirmahan ni Gobernador Nueva Rizal kan mga nakalihis pang simana kung sign ang surat. Sinabing katakod kan pagfunksyonal kay ni bilang Assistant Provincial Engineer, iyuman giraray antipasilbing inkargado kan Penro sa day nga to umaraman na rason kung nataman giraray ini pinabalik maski buminalik na sa Provincial Engineering Office. Ay, sa tama. Talagang di siya makakapwesto, ibinalik siya sa Penro Head. Roger on the tabi, Sir Tio. O di bakantingon yan talaga ang engineering. Roger on the, Sir Tio. Kaya nandan ang tigabangan ko, sisay ang mamumugtak. Tagdakula bagay ni Sir Tio na opisina. Imagine, Sir Tio, kan nakaulay ta si Engineer Baclao, dipisil nga ya ang pagkaput si duwang opisina. Kan ako nga ya dating provincial engineer, namugtak man nga ya akong OIC kan Apsimo, mapagal nga ya yan, may saro ka nga yan gali masasakripisyo. Kaya abangan ta, Sir Tio, sa aga ta mabalik na palan si Gobernador Nueva Rizal, sisay ang posibleng mamumugtak na OIC, sabay pa palan, Sir Tio, sa mga oras na designation, kung sisay ang ipapamugtak na OIC Provincial Engineer. So, the purpose of kan balik ni Engineer Diala dumango na paramentra sa PEO, so transition sana. Roger on that tabi, Sir Tio. Kasi ang Assistant Provincial Engineer, yaon sa iyang item. Yes, Ngunyan, Sir may Tio. impormasyon kang nako may igwaning black and white na ibinalik siya sa Penro. May surat man God, office order. Igwaning ikposisyon yan. Siyempre, aram ta na yan siyempre. Ay, nako. Sige. Ayan, Sir Tio, abangan tayo sa aga. Makalap tanawang gadiyan ng mga alas 9 sa imong programa. Karan ala, DCGD News. Thank you so much, Tabi Karen, sa dagdag na istorya. O mainit na informasyon diyan. Dahil nakatukaw, penalmente, full-fledged sa provincial engineer, si Engineer Elmer Diala. Ibinalik sa Penro. Ay, nako. So, sa iyang pagbalik duman sa provincial engineering for the sake of transition sana siguro gali ito. So pagkuan kan mga papeles gabos ay nako papaano kayan siyempre aniguaning poder kan ang gobernador, he is the appointing authority with all due respects for all legal intents and purposes sa indayan tabing poder na pinag-exercise naman. Salamat ka sa inyong pagantabay, mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target